Heyrðu, en hérna, mér langar sko líka aðeins að varpa athygli á það sem forstjóri Síldarvinnslunnar, þeir voru komið uppgjör. Gunnþór Ingvarsson, forstjóri Síldarvinnslunnar. Og mér fannst mjög athyglisvert það sem maður var að segja. Það sem kemur framhaldið þessu átökum veiðigjöldum og annað, að sko, og hann segir bara hreint og beint að arðsemi eiginfjár í sjávarútvegi sé ekki ásættanleg í saman við aðrar atvinnugreinar. Og þetta auðvitað þvert á það sem að umræðan veiðigjöldin gekk út á að sjávarútveginn nýti einhverja sérstakra aðstöðu og væri með einhverja umfram arðsemi meira segja, ég held að okkar fræga orð hvalrekaskattur hafi nögt til að vera notað að það ætti að skattleggja sjávarútveginn á það forsendum að hann nýti einhverju sérstakra arðsemi umfram annað atvinnulíf í landinu. Það er ekki það sem Gunnþór er að segja núna. Nei, sko. Og það er heldur ekki í samræmi við það sem að ýmsar tölulegar upplýsingar hafa sýnt fram á. Það var bara enginn að hlusta. Það er þannig að það er alveg hárrétt að sjávarútveginn hefur bent á það að arðsemi í sjávarútvegi og er ekki meiri, hefur ekki verið meiri almennt heldur en í öðrum atvinnugreinum á Íslandi og útgreiðslur og arði hafa verið mjög sambærilegar í öðrum atvinnugreinum. Þetta hefur, umræðin hefur hins vegar snúist það að sjávarútvegur menn einblína bara á eitt að þeir þurfi ekki að borga fyrir veiðileyfi, auðvitað er það rangt, þeir eru að borga 10 milljarða í veiðigjöld og það er þeir 10 milljarðar eiga að fara í 20 og menn hafa sagt að þjóðin er alveg búin að fá nóg af þessu að það sé verið að afhenda auðlindin og endalaust það er sama platan spíluð aftur og aftur og aftur. Menn hafa eins og Viðreisn hefur komið með það upp að það eigi þá bara að gefa veiðileyfi allt saman frjálst og hafa þetta alltaf markaði. Ef að það myndi vera gert, þá myndi 3 stærstu sjávarútvegsfyrirtækin, þetta er allt frjálst, eiga allan kvóta á Íslandi. Það er ekkert flókið og þá myndi stjórnvöld fara að grípa inn í hér og þar að herri við þurfum þá að hjálpa þarna þessu byggðarlegi. Það er stutt í það. Smábáta sjómannakvótinn, hann var nú ekki að veruleika eins og Flokkur fólksins hafði lofað, þessi 5,3% regla, hún stóð. Sko það var allt í einu vilji fyrir að fara að setja fleiri pólitíska fiska í sjóinn, en hún stóðst þessi regla og nú veit maður ekki, sko, Flokkur fólksins var nú að hækka verulega greiðslu til öryrkja. Já, markið, frítík, já. Og sem að auðvitað hefur verulegan kostnaði för með sér, það segir sér sjálf. Þannig að sko, maður veit ekki hvort að þessi 5,3% regla hvað smábátakerfið fær, hvort að hún stenst, hvort hún mun halda. En megin niðurstaðan er þá svo að þrátt fyrir það og það höggið liggur höggið í veiðigjöldunum. Það liggur í því að þetta smitar út frá Sirjöld byggðarlag. Það er eiginlega það sem þetta gerir og það er náttúrulega þegar ríkið fer að taka 20 milljarða og því miður þá sagði Kristrún Frostadóttir og við höfum áður sagt að það sé verið að eldast við 3-4 fjölskyldur í landinu sem að sé ofurrík vegna þessa kvótakerfis sem allir hafa spilað eftir þetta kvótakerfi sem að ríkið sjálft lagði til og bara þátttakendur í atvinnulífinu fara eftir þeim reglum. Svo allt í einu þegar þeir eru búin að byggja upp sjávarútveginn, gjörnýta hvern fisk, sporðinn og vera nánast allt. Það er búið að sækja fram á erlendum mörkuðum með alveg ótrúlega flottu sölustarfi, það sem að er restaurantinn hann eða kokkurinn hringir og segir ég mig vanta fisk og þá er haft samband við söluskrifstofuna sem aftur er farin jafnilega að stýra veiðunum og hvernig báturinn kemur og hvernig þetta er alveg ótrúlega flott og fallegt kerfi en á þetta kerfi er svolítið verið að ráðast og það er eins og menn segi sko vegna þess að hagnaðurinn, takt eftir því það var eins og þannig að Þorsteinn Már Baldvinsson vinstra fólk má nú reyndar ekki að heyra á hann minnst en það er sama, hann er líklegast öflugasti maður í íslenskum sjávarútvegi og evrópskum sjávarútvegi. Samherji er náttúrulega evrópskt fyrirtæki. Já, en þegar þú ert með virði, líka úti. Við gleyma því ofta að risavaxin hluti úti að starfsmenn er og hagnaðurinn kemur líka það. En ef þú ert með virðiskeðjuna, þá er það ekki bara það að
verðmætin líki, auðvitað verður að vera fiskur í sjónum, það byrja náttúrulega þar, en þú þarft að draga fiskinu upp og verðmætin, það hefur verið talað um það að 35-40% af verðmæti fiskins það séu að selja, að það séu sterk að sölumaðurinn, að það að selja ekki að framlega, heldur að selja, þar verði til svo mikið virði vegna þess að þá ertu að ná upp verðinu. Það bara lykil þáttur. Við sjáum talandi það, hérna ágættu félag okkar Ægill Páll Friðbertsson sem kom nú hérna til okkar og fjallaði íslenska sjávarafurðir sem að virðast nú vera svona bara rísa mjög vel aftur og voru að skila mjög góðu uppgjöru núna. Þar er einmitt, þar menna sko að hefja aftur til virðingar það sölu og markastarf sem að var til í félaginu. Þar meðal annars eru menna færirum að vinna með þær aðstæðu sem eru á hinum alþjóðlega markaði vegna þess að eins og ég sá nú viðtal við Ægir Pál að var auðvitað búið að vera miklar áskoranir. Það er svo hraðar breytingar í þessu heimi sko og þeim tekst til dæmis að nýta sér það að verð á laxi hefur lækkað, sem hráefnisverð inn til þeirra hefur þá lækkað einhver leyti og þeir geta selta áfram á þeim mörkuðum á samkeppnisverði. Það er ekki, menn gleyma því alltaf, sko, hér vorum við sett talsvert miklu peningar í reyna að selja íslenskt lambakjöt í sérstökum verslunum í Bandaríkjunum. Baldvin Jónsson. Og hérna sömuleyti virðinga vera tilraunir og Baldvin vann þetta mörguleyti ágætlega og lambakjötið er gott, en þetta bara gekk, þetta er svo erfitt, þessi markaður eru svo erfitt, jáfnvel þú væri búin að finna réttu búðirnar. Þannig að menn hafa ekki skilning á því hvað er ofboðsleg samkeppni á þessum matvörumarkaði og erfitt að halda upp í viðskiptasamböndum. Já, og hvers virðis sölumaðurinn er? Já, það er... Við erum að tala um, það er sagt að Danir séu alveg, þeim gengur vel með sitt efnaðaskerfi og það er alltaf að tala um að Danir séu búi ekki yfir einum auðlindum en séu alveg frábærir sölumenn. Já. Það er nefnilega starfsölumannsins er þarna og skiptir mjög miklu máli, auk þess að hafa nýjustu tæki, besta flotan, fara eftir ráðurleggingum fiskifræðinga og það að menn svo sannlega gert þannig að þetta er athyglisvert þetta sem hann Gunnþór segir.